Di sini kita pasangkan di bagian belakang. Jadi nantinya kan di depan gini ya. Ini kita arahkan ke belakang seperti ini. Lalu yang satunya kancingnya ada di bagian dalam. Halo sahabat Rajuters, halo, hai, salam semangat. Ketemu lagi dengan kami tutorial rajut.id. Pada kesempatan kali ini kami ingin share video tutorial cara membuat konektor masker bunga seperti ini. Dan di sini mutiaranya langsung nyambung ya. Oke, sebelum ke tutorialnya, jangan lupa untuk like, share, komen di kolom komentar, dan juga subscribe dulu channel kami ya, karena subscribe itu gratis loh. Pertama, kita siapkan dulu alat dan bahan yang dibutuhkan. Pertama, di sini kita pakai benang polycherry warna pink Fanta. Lalu untuk hakpen kita pakai ukuran 2,0 mm. Di sini sama dengan nomor 3. Lalu untuk merapikan kita selalu siapkan korek api dan juga gunting. Dan untuk aksesorisnya di sini kita siapkan mutiara dan juga kancing batok. Oke, sekarang kita ke tutorialnya ya. Nah, pertama di sini kita buat rantai dulu sejumlah 38 plus 1, jadi 39 ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, di sini kita sudah punya 39 rantai. Selanjutnya kita buat HDC di lubang kedua di sini ya, di lubang ke-38. Jadi kita buat total 38 HDC. Cara membuat HDC, kita ambil benang, masuk di lubang rantai berikutnya, ambil benang lagi, ada 3 benang, kita jadikan 1. Oke, kita lanjutkan sampai ujung. Nah, di sini kita sudah jadi membuat 38 HDC. Oke, selanjutnya kita buat satu rantai, lalu kita balik. Kita buat satu HDC. Oke, lalu kita buat dulu rantai sejumlah 12, 5, 6, 7. Nah, setelah membuat 12 rantai, kita selipkan di sini lagi di HDC yang kita buat tadi. Nah, kita lanjutkan buat HDC sampai ujung. Nah, di sini kita sudah buat HDC sampai ujung. Selanjutnya kita buat 12 rantai lagi.
11, 12, lalu kita selip ke HDC yang tadi terakhir. Oke, satu rantai lalu kita balik. Di sini kita buat HDC lagi untuk sub ketiga ya. 5 HDC, 1 2 3 4 5. Nah, setelah kita membuat 5 HDC seperti ini, selanjutnya kita buat satu rantai, lalu kita tarik agak panjang, kita sisihkan dulu. Selanjutnya kita ambil mutiara dan juga jarum jahit dengan benangnya. Di sini kita akan pasangkan mutiaranya. Kita masuk di lubang sini, jangan sampai lepas. Kita ambil benang, lalu kita masuk di lubang keluar tadi. Oke, sini kita tarik. Nah, kita lepas jarumnya. Di sini mutiaranya sudah masuk. Selanjutnya kita buat satu rantai, lalu 3 rantai tambahan, 1 2 3. Di sini kita putar seperti ini, kita selipkan di ruang yang satu rantai awal tadi. Oke, lalu kita buat 3 rantai dan masuk selip di rantai yang tadi kita buat satu di awal setelah keluar benang. Nah, jadi sudah seperti ini, mutiaranya sudah masuk. Selanjutnya kita buat kelopak bunganya di ruang 3 rantai. Jadi kita masuk di sini, kita selip dulu satu rantai, lalu kita buat SC. Setelah membuat SC, kita buat picot. Kita buat 3 rantai dulu, lalu selip di SC nya lagi. Nah, di sini kita jadi 1. Di lubang 3 rantai ini kita isi 5 ya. Dua, SC lagi, 3 rantai lagi kita buat picot. Empat, lima. Setelah membuat 5, kita isi bagian 3 rantai yang satunya. Satu SC, 3 rantai dibentuk picot. 1, 2, 3.
Oke, kita sudah selesai membuat kelopak bunganya. Lalu kita selip lagi sini. Nah, selanjutnya kita akan buat HDC. Kita buat HDC mulai dari sini. Ini tadi kan HDC yang kelima, di tempat lubang yang keenam kita buat HDC. Oke, kita lanjutkan, kita buat 7 HDC di antara dua bunga. Di sini 1 2 7. Kita buat bunganya lagi. Nah, di sini kita sudah selesai. Tadi terakhir di sini kita buat 5 HDC. Selanjutnya kita akan tambahkan satu lagi sub HDC. Jadi di sini satu rantai kita balik. Lalu kita buat HDC mulai dari lubang yang pertama. 4, yang kelima, langsung kita ke sini, satu, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita lanjutkan sampai semua HDC nya terisi ya. Nah, setelah seperti ini, selanjutnya kita tambahkan lagi 2 HDC bolak-balik ya, seperti yang ini. Nah, di sini saya sudah selesai membuat HDC-nya. Sekarang kita potong dan rapikan benangnya. Nah, setelah jadi seperti ini, selanjutnya kita akan pasangkan kancing hias di bagian belakang. Di sini ya, supaya nanti waktu dipakai nggak mengganggu bentuk bunganya. Nah, di sini sudah saya pasangkan kancing batoknya. Ini untuk bagian depan dan ini untuk bagian belakang. Nah, teman-teman, kalau dirasa motif ini terlalu lebar bagian ininya ya, teman-teman bisa di awal buat satu sub HDC di sini, tadi HDC awal, lalu buat pola bunganya plus membuat rantainya ini tadi, lalu satu sub HDC lagi, dan terakhir satu sub HDC bolak-balik, dibalik lagi satu sub HDC lagi. Jadi nanti hasilnya itu nggak terlalu lebar. Jadi HDC nya cuma ada 4 sub. Kalau di sini kan HDC nya ada 6 sub. Oke, di sini kita pasangkan di bagian belakang. Jadi nantinya kan di depan gini ya, ini kita arahkan ke belakang seperti ini. Oke, lalu yang satunya
ada di bagian dalam. Nah, demikian tadi tutorial konektor masker bunga dengan tambahan mutiara langsung di tengahnya dari kami, tutorial rajut.id. Semoga bermanfaat ya sahabat rajuters. Sampai ketemu lagi di video tutorial berikutnya. See you, bye.